Paşam ne yapıyorsun? Elimi ısıtıyorum Nasıl? şöminemde. Şömine mi? Evet bak. Benim bu şömine. Wow. Ben bu şömineyle ısınıyorum. Az ısıtıyor ama olsun. Süper ya. Bak ısıtıyor elimi. Bu ne güzel bir şey. Kim yaptı bunu? Bilmiyorum. Bunu çöpten buldum. Çöpten buldun. Lan sallıyorum bari düzgün salla. Şero desene ablam yaptı diye. Ablam yaptı. Çok güzel ama. Çok güzel. Hangi Kafam neyden pişirdi. olmuş bu? Aa kafam yandı. Tuncay bu hangi ağaçtan olmuş? Ne bileyim beyaz Ağaçlar ağaç. gürgen mi? Zeytin ağacı. Zeytin ağacı. Şuraya bakın ya. Millette kafa var arkadaş. Evet bak bende de var. Bakayım. Pişireyim. Bakayım. Kelle Doink. koktu. İçi boş. Kelle koktu. Yankı yaptı. Kelle koktu. Arkadaşlar böyle elimi ısıtacağım. Tabii ki şakaydı. Ya niye büyüsünü bozdun şimdi? Tabii ki elimi. İşin büyüsünü niye bozdun Tuncay? İşte öyle istedim. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Vay be. Tuncay senin kanala atalım o Düşünsen zaman. aklına gelmezdi değil mi? Evet mini şömine. Televizyon. Ama şu an bildiğin şömine. Şu an şömine. Bir dakika 2 dakika beklerseniz sevinirim. Tamam. Kovboy filmi aç bari. Kendi kanalından bir video aç hadi. Kovboy filmi. Eskilere dönelim 80'lere. Nasıl? Başlamadı film. Gün doğuyor. Evet. Evet şöyle güzel bir elimizi ağrıtmadan, yormadan televizyon video izleyeceğimiz. Ne güzel ya. Değil mi? Çok harika. Vay be. Arkadaşlar bence çok güzel. Sen az önce uyuyup kalmıştın Tuncay. Ne çabuk uyandın. Şimdi biraz kısıkla konuşalım. Tamam. Oynayabiliriz. Daha demin uyuyakaldım. Çok uykum geldi çünkü fiziğe gittim ama şimdi hemen ben cin gibi olmuşsun. saat 5.30'da uyandım arkadaşlar sabah. Onun için uykum vardı. Daha demin uyudum. Cin gibi birden kalktım ruh gibi. Ruh gibi. Şimdi bunu gördüm. Ben de bunu Ağzındaki gördüm. lekeler ne Tuncay? Kan mı içtin? Hayır şey işte. Şunu. Şu ne? Meyve suyu işte. Ne vardı içinde? Şalgam vardı. Şalgam. Sallama değil. Evet şey vardı işte. Kırmızı pancar. O Başka? şalgam oluyor onda. Hayır o ayrı bir şey. Şalgam ayrı, kırmızı pancar ayrı. Sonra havuç vardı, brokoli vardı, Oo, hıyar vardı, hıyar vardı. Başka? havuç vardı, Söyleyeyim. portakal vardı, mandalina vardı, elma vardı. Vitamin deposu. Nar vardı. Nar da vardı. Ağzım sulandı. Milletin de ağzı sulandı Tuncay. Sen içtin ama. Evet içtim ama içmemiş gibi yapıyorum. Millet- O ağzının lekesini niye silmedin peki Tuncay? Uykum vardı. Pisik. Hadi dişlerini fırça uyu. Bu arada kovboy filmimiz başlıyor. Hangisini açtın? İyi kötü çirkin filmi mi? What? Öyle bir film var meşhur. İyi kötü çirkin. Ama onun müziği değil. Ya başlayayım. Oğlum Türk. bu nasıl? Hayır Türkçe seslendirmişler de. Filmin bitişi gibi. Ya dur ilerleteyim biraz. Filmi izledim sanki ben. Telif yemeyiz iş. Yok o kadardan telif yemezsin. Öldürüyorlar. Çocuğu mu öldürüyorlar? Rehin almış çocuğu. Ben izlemeyeyim. Neyse boş ver kovboy filmini değiştir. Çıkıyorum. Sen sevdiğin bir kanalı aç. En çok izlediğin kanal hangisi onu aç. Şu an televizyonumuz da açık zaten o. Göstersene onu. Göstermiyorum. Çok. Hadi göstereyim bakayım bu arkadaşlar. Tuncay Açıyorum. Prenses Elif manyağı. Son videosunu. Son videosunda Prenses Elif nereliydi? Ne bileyim ben onu mu biliyorum. Nasıl biliyorsun lan çakal. Ha bak Bir ara Rusçayı bile çözmüştüm. hastalanmıştı o videoyu izledim ben. Yazık. Ne olmuş? Ne bileyim ya bunu Geçmiş olsun şeyi gönderseydin mesajı. siz gönder. Bir hafta olmadı. İyi. Hop. Al sana ekran. Bakın Bunlardan pasta yapıyor. Ne yapıyorsun? en çok izlediğim video YouTube kanalı. Onlar da pasta yapmış senin gibi. Vay be. Tuncay senden öğreniyor bunlar ha. Seni taklit ediyorlar hep.
Ama bunlar direkt almış. Hazır ben Hı, yaptım. tabii. Sen el emeğe göz nurusun. Bu arada tekrar teşekkür ediyorum Bu sana. arada reklam olmasın ama bir almışlar. Evet. Reklam yapmak istemedim ama söyledim yine de. Çünkü iki koy. Sıfır ne alaka? Hiç doğmamış biri mi doğdu? 0 yaşında. Nasıl bir şey yani? Ne bileyim. Yeni moda. He belki Oreo. Oreo'nun doğum günü. Oreo ne lan? Oreo onların kedisinin ismi. Kedisine kadar tanıyorsun ha. Evet. Kedinin doğum günüymüş. 0 yaşında mı? Baş harfini yazmışlar. He o 0 ama o. 0 koymuşlar o diye kekliyorlar bizi. Ya bilmiyorlar ne bileyim. İkisine de. Vay sen Gofret'e doğum günü yaptın mı hiç? Yapacağım az kaldı bir ay falan kaldı. Vallahi mı? Kaç yaşına giriyor Gofret? 5. Vay koca karı olmuş lan. Teyze oldu. Ben ona abla diyeceğim. Gofret abla. Ha bak bu da duman. Nerede hani Şero? Ne şeref. Gofret Şero. Gofret! Gofret uyuyor içeride banyo yapmış. Uyusun da bak kediye bile hediye alıyorlar Uyusun ya. da büyüsün. Yok artık ya. Tuncay'a bile hediye alan olmadı be. Üstü masa doldu. Evet vedalaşalım Tuncay. Vedalaşmayalım. Hadi telif Sana yiyeceğiz. gerçeklik gözlüğü. Telif yiyeceğiz. Dur ben daha güzel bir şey yapacağım. Gerçeklik gözlüğümüz var aslında. Bir şey. Kedi çığırdı ya. Sana- İstemiyorum lan doğum günümü kutlamayın benim. Sana bir aslında onunla bir şaka yapmak lazımdı. Zannettim çekmiyorum bir de. Zannettim video durmuş. Bir şey daha açacağım. Hani be. Video gösteriyor. Neyse dur ben bir şey açacağım o zaman. Tuncay'la biz bir video projesi daha yapacağız değil mi Tuncay? Dur bir dakika. Reytingleri kıracak Tuncay. Ne videosuydu söyle videoda. Sürpriz video. Kışkırtma. Bana mı? Yok başkasına. Şükrü abi. Şükrü abine öyle durmaz ki. Düşer öyle. Arkadaşlar bakın bu videomu yeni yükledim. Evet izlemeyenler İzleyecekler. izlesinler. Benim videomu çalmış kız. Yok senin videon değil sandım. Bak Tuncay'a bakın delirdi. Bak o zaman daha zayıf mısın? Tıraştan mı? Delireceğim. Neyse şuraya bak dombili baykuş. Baskül gelsin direkt seni hemen rejime sokuyoruz. Ne ara sipariş verdin? Yarın gelir. Arkadaşlar bu arada ben 40 kilo. Yarın gelsin tart bakayım kaç kilosun. 40 kiloyum ben. Gerçeğini öğrenmiş olacağız. Yok 38 Arkadaşlar falansın. bu arada gözü pörtlek kuşumuz vardı. Pörtlek kuş. Son videomuzda pasta videosu. Hatta bir saat önce çok yeni. Şimdi yükleyecek miyiz? Kendi reklamını mı yapıyorsun? Ben bunu şimdi yüklerim de hemen paylaşmam. Yarın paylaşırım. Evet. Güzel mi? Evet hazır. Hadi vedalaş. Evet bay bay arkadaşlar abone olmayın da o videoyu bir dakika söyler misin? Ne videosu çekeceğiz? Kışkırtma Kime? birine. Ha tamam arkadaşlar. Arkadaşlar Tamam hadi. işte kışkırtma yapacağız. Yarın görüşürüz. Bay bayın abone olmayı unutmayın. Like atın.